Kona í haldi lögreglu vegna andláts 6 ára barns í Kópavogi í morgun. Lögregla verst frekari frétta af málinu. Vegir teftust víða á Suður- og Vesturlandi í dag og nokkuð að ferðamenn lentu í basli. Búist við leysingum á sömu slóðum annað kvöld. Deilt var hæfi Bjarna Benediktssonar í Íslandsbankamálinu á hitafundi í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis í morgun. Bjarni segir hafa verið útilokað að fylgja hæfisreglum þegar hlutur ríkisins var seldur fyrir tveimur árum. 79 voru handteknir þegar franskir bændur lokuðu hraðbrautum að París þriðja daginn í röð. Belgískir bændur undirbúa mótmæli á leiðtogafundi Evrópusambandsins á morgun. Stærðarinnar klakastífla hefur myndast í Fnjóská við Vaglaskó og flæðir áin nú að hluta yfir bakka sína. Vegagerðin fylgist vel með næstu daga en telur ólíklegt að klakaburðurinn valdi tjóni. Komið í sæl. Lögregla rannsakar andlát barns í heimahúsi í Kópavogi í morgun. Kona í haldi vegna málsins og lögregla spör á upplýsingar. Mikill viðbúnaður var hjá lögreglu rétt fyrir klukkan 8 í morgun við nýbílavegi í Kópavogi. Lögreglan var kölluð til og margir bílar mættu á staðinn. Verið að rannsaka andlát 6 ára barns í heimahúsi. Lögreglan hefur ekki viljað veita viðtal vegna málsins en einn í haldi. Ljóst var klukkan 7:30 þegar að lögreglan kom á staðinn að barnið var látið. Lögregla hélt þegar á vettvang þegar tilkynningin barst í morgun. Ekki hafa fengist upplýsingar hver hafði samband við lögreglu. Í fréttatilkynningu síðdegis segir að einn einstaklingur sé í haldi vegna málsins. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu það kona og heimildir herma að tilhafi staðið að láta fara fram geðmat á henni í dag. Ekki kemur fram með tilkynningu lögreglu hvernig konan og barnið tengjast. Nágrannar sem fréttastofa ræddi við sögðu lögregluna þegar hafa verið komna að húsinu þegar þau vöknuðu í morgun. Tveir sjúkrabílar hafi sömuleiðis verið á vettvangi en þau hafi að öðru leiti lítið orðið vör við aðgerðina og enginn hafi rætt við þau síðdegis í dag. Aldrei hafi verið ónæði af fólkinu sem málið varðar. Það til marks hve viðkvæmt málið að lögreglan leggur í tilkynningu sinni áherslu á að engar frekari upplýsingar verði veittar að sinni. Vegir á sunnan og vestanverðu landinu lokuðust vegna ófærðar og skafrennings í dag. Vestan stormur gekk yfir og olli töluverðu vandræðum búist við leysingum annað kvöld. Það löngu hefð. Fyrir því við gerð óveðusfrétta hjá Ríkisjónvarpinu er að senda fréttamanninn út í óveðrið á meðan að tökumaðurinn situr inn í bíl og svo er einnig í dag og það verður að segjast alveg eins og vera að það er tæplegast ferðaveður. Þetta var við Gunnarshólma rétt austan Reykjavíkur en vegurinn austur fyrir fjall var í raun lokað við Rauðavatn og fengu engir að fara austur nema eiga brýnt erindi og vera á sæmilega búnum bíl. Fréttastofa fékk þetta myndband sent frá fólki sem lagði á Hellisheiði í morgun á leið í Hveragerði. Þau voru með þeim síðustu sem hleypt var yfir heiðina. Ekki vildi betur til en svo en ekið var aftan á bíl þeirra en það skyggni afar léleg. Sömu sögu var að segja þegar ekið var Vesturlandsveg. Þegar fréttamenn nálguðust Mosfellsbæ fór gamanið heldur að kárna. Í einu hringtorgi hafði vöruflutningabíll farið út af en tefti þó ekki umferð. Á þessu korti vegagerðarinnar sést að víða voru vegir lokaðir einkum sunnan og vestalands. Helliseiði og Þrengsli lokuðust einni Mosfellsheiði og vegurinn Kjalarnes. Þá var veginum sunnanvert Snæfellsnes lokað. Víða sló vindur í rúmlega 20 metra á sekundu og sumstaðar allt upp í 30 metra. Þessu fylgdi ofankoma og skafrenningur. Björgunarsveitir tóku sem fyrr að sér gæslu við lokunarpósta og samkvæmt upplýsingum frá Landsbjörg var nokkuð verkefni sem sinna þurfti. Ferðamenn lentu í basli á leið sinni í Leifstöð, þá þurfti að aðstoða ferðamenn við Brimketil vestur af Grindavík og einnig við Bláa lónið. Kristín, eru svo leysingar í kortunum? Já, en framan að degi á morgun verður stíf suðvestanátt með jeljum eða skúrum sunnan á vestan til. En annað kvöld þá hlýnar hjá okkur
og það hafa verið gefnar út gula viðvaranir út af mikilli og rigningu á suðausturlandi klukkan 8 annaðkvöld og svo klukkan 10 á suður og suðvesturlandi og einnig á höfuðborgarsvæðinu seinna annaðkvöld og þetta fyrst og fremst hláka og mikil leysing þannig að það vissara að fara að reyna að finna niðurföllin á morgun. Já, og svo kólnar aftur helgina eða hvað? Já, strax á föstudag þá komin aftur stíf suðvestanátt og jafnvel álíka hvössu var í dag og má vænta þess að það verði gefnir út einhverja viðvaranir vegna veðurs á föstudaginn. En það var vonsku veður í norður Noregi í vikunni. Nú annar hvellur á leiðinni þangað? Já, Norðmenn hafa nefnt þessa lægð Ingunni og hún stefnir á norður Noreg og þeir hafa gefið út appisnugular og rauðar viðvaranir út af vindi, jeljum, miklum vindi, getur allt farið upp í 40-50 metra á sekundu á einhverjum stöðum og eldingum og mikilli ölduhæð, þannig að það víða vont veður en hjá okkur. Já, þú fer nánar yfir þetta í veðurfréttum á eftir. Takk fyrir þetta, Kristín. Samningafundur samtaka atvinnulífsins og stórs hluta félaga í Alþýðusambandi Íslands hjá ríkissáttasemjara stóði á fjóra tíma í dag. Þetta var fyrsti fundurinn frá því að deilinni var vísað til ríkissáttasemjara. Nýr fundur hefur verið boðaður í fyrramálið en núgildandi samningur rennur út á miðnætti. Framan af var útlit fyrir að samningaviðræður gengju vel því skömmu fyrir áramót gáfu deilendur út sameiginlega yfirlýsingu þar sem framkoma að stemt væri að langtíma samningum. Síðan kom upp ágreiningur er lauta launaðliðnum sem að endingu leiti til þess að deilunni var vísa til ríkissáttasemjara. En heyrum hvað formaður starfsgreinasambandsins sagði á leið sinni inn á fundin í dag. Búin að vera lengi í þessu og gerir mér alveg grein fyrir því oft hafa liðið nokkrir mánuðir á milli þess eftir að kjara samningur rennur út frá því að undirritaður. En ég held að bara ástandið í okkar félagsmönnum kalli á það við göngum hratt og vel frá þessu. Fáum sveitarfélögin með okkur í að lækka hjá sér gjaldskrárnar, fá ríkið til að koma með breytingar á tilfærslukerfunum og annað slíkt, en til að það takist að þá þurfum við hér inni að ná saman. Og það forsenda fyrir því að þessi hlutir sem ég var að nefna hérna áðan verða veruleika. Haukur Hólm, þú fylgst með þessum viðræðum. Er gangur í þeim? Já, það eiginlega kannski gamla klisjan að meðan fólk að tala saman, þá er von og þá er gangur. Mér fannst svona bæðin sem við heyrðum að Vilhjálmi og svona á samningsaðlum þegar við gengum til fundar í dag eins og það væri menn kæmið þarna af ykkurum svona krafti og ætluð að reyna að gera eitthvað. Og má þá búast við því að það verði gerður kjarasamningur á næstunni? Já, hversu langt er í hann er eiginlega ómöld að segja en það sem að kannski vinnur með því og að það sé styttra í samning heldur en kannski venjulega þegar mál enda hefur ekki sagt það sem er að það búið að vinna heilmikla vinnu fyrirfram því að eins og framkom þá sendu deilendur út sameiginlega yfirlýsingu í árslok síðast árs að þau stemda langtíma samningi og virtust vera mjög samstíga þar til snurða hlopaþráðin. Þannig að það heilmikil undirbúningsvinna að vinna þegar að baki en það mörg verk og gerði ennþá. Svo þessi hugmynd sem að formaðu starfsgreinasambandsins kom með að gera kjarasamning þar sem að það eruðu engar launahækkanir fyrsta árið. Hún inn í myndinni? Það mjög sérstök nálgun, en nei, hún ekki í myndinni. Ég heyrði í Vilhjálmi áðan og hann sagði að það var greinilega ekki stemming í hópnum fyrir þessari leið. En þetta var frumlegu hugmynd. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm. Og förum við til Evrópu. Bændur í Evrópu mótmæltu skertum kjörum og vinnuskilyrðum þriðja daginn í röð. 79 voru handteknir í Frakklandi þar sem mótmælin eru hörðust. Mál bænda verða að líkindum rædd á leiðtogafundi Evrópusambandsins á morgun en það verður þó ekki aðal umræðuefnið. Bændur í Frakklandi héldu áfram að loka helstu hraðbrautum í nágrenni Parísar. Lögreglan stóð þó vörð til að koma í veg fyrir að þeir kæmist í borgina. Sums staðar skapaðist spenna. Vous avez 10 minutes les gars. 10 minutes. Ah ben allez les gars, putain, laissez-moi passer. Et les collègues ils sont passés aux entrepôts. Donc on va passer. En annars staðar var léttari stemning. Donc là on va vous distribuer des croissants. Vous allez nous faire un petit passage. Et puis voilà. Là vous rigolez un peu moins. Comment? 15 bændur voru handteknir þegar þeir lokuðu aðgengi að Rangís matarmarkaðnum sem sá stærsti í Evrópu og helsti birgir stórmarkaða. Umkvörtunarefni bændana eru mörg en meðal þeirra sífellt fleiri Evrópusambandsreglur sem þeim skylt að uppfylla vegna loftslagsmála. Moi je passe la moitié de mon temps au bureau. Je suis obligé d'embaucher quelqu'un pour faire mon travail dans les champs et pour m'aider dans mon élevage parce que je passe la moitié de mon temps au bureau.
Þá segir einn mjólkurframleiðandi að fjöldi þeirra hafi farið á hausinn vegna ófyrirsjáanleika í verði og ódýrra innfluttra vara. On vous dit le prix du lait, vous le connaissez pas à 3 mois. Aujourd'hui, je ne connais pas mon prix du lait. Hérna í Belgíu hafa mótmælin líka verið áberandi. Bændur hafa til að mynda lokað aðgangi að höfnum og hérna í Brussel hafa verið að setja sig í stellingar fyrir mótmæli á morgun þegar auka leiðtogafundur Evrópusambandsins verður haldinn hérna í borginni. Brussel sera bloqué, c'est certain. On va essayer de se rapprocher de Schuman en fonction de la police. Evrópusambandið hefur brugðist við mótmælum bændana meðal annars með því að leggja til þak á innflutninga á ákveðnum landbúnaðarafurðum frá Úkraínu, nokkuð sem bændur aðalega í austurhluta Evrópu hafa verið að mótmæla undanfarna mánuði. Landbúnaðarmál eru ekki á formlegri dagskrá leiðtoganna morgun, en það hins vegar búist við að þau beri á góma. Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, ætlar að minnstakosti að tala þau við framkvæmdastjórn Evrópusambandsins og aðra leiðtoga. Frakkar vilja gera hlé á viðræðum fríverslunarsamning við hóp ríkja í Suður-Ameríku, sem það sem franskir bandur vilja til dæmis. En aðalmálið hér á morgun hins vegar fjárhagsstuðningur Evrópusambandsins við Úkraínu upp á 50 milljarða evra til næstu fjögurra ára. Þetta pakki sem átti að afgreiða á leiðtogafundinum sem haldin var miðjan síðasta mánuð en tókst ekki þá. Ungverjar hafa staðið í vegi fyrir þessu. Stífar samningaviðræður málið hafa staðið síðan áramótin og það óvíst hvernig málið fer á morgun. Það eru óljósar fréttir að hér liggi fyrir drög að samkomulagi en niðurstaðan ræðst að líkindum ekki fyrir leiðtogarnir setjast niður hérna í Brussel á morgun. Bjarni Benediktsson segir að það hefði verið útilokað að fara eftir hæfisreglum þegar ríki seldi hlut sinn í Íslandsbanka fyrir tveimur árum. Þetta kom fram í máli hans á fundi með stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis í morgun. Bjarni var boðaður á fundin til að fara yfir álit umboðsmanns Alþingis Íslandsbanka söluna. Umboðsmaður komst að þeirri niðurstöðu í október og síðasta ári að Bjarni hafi skort hæfi þegar hann samþykkti tillögu bankasýslunar sölu á hlut ríkisins í bankanum. Faðir Bjarni var í hópi þeirra sem fengu að kaupa hlut í bankanum. Bjarni sagði að eðli útboðsins og hraði hefði verið með þeim hætti að ekki hefði verið hægt að fara eftir hæfisreglum. Ég hef svo að tel að með því að samþykki Alþingis lá fyrir því að þessi tegund sölumeðferðar eru notuð, þá hafa verið útilokað að framkvæma mat á sérstöku hæfi ráðherrans til hvers og eins tilboðsgjafa. Bjarni gerir þú athugasemdir strax í upphafi við dagskrá fundar og yfirskrift. Hvers konar fundur að eiga sér hér stað? Mér heyrist að hérna sé uppsiglingu eitthvers konar pólitísku fundur. Sem að á að nýtast til þess að velta sér upp úr löngulegnum hlutum sem ég hef nú þegar axlað ábyrð á. Í fyrsta lagi þá er þetta pólitísk nefnd ráðherra. Er þetta pólitísk nefnd? Já. Já. Þetta þingnefnd. Við erum í pólitík ráðherra, það ekki? Ekki ríkti sátt spurningar og svör og hitnaði nokkuð í umræðanum vegna þessa. Þetta bara aðeins sko. Ráðherra þingið það að það væri útilokað að fylgja stjórnsýslurétti. Nú ertu aftur að leggja mér orðið mun. En mér langar að spurja ráðherra vegna þess að mér finnst við bara að vera að fara í hringi hér. Erum við í samtali eða er ég að svara spurningu? Við erum í samtali hérna. Erum við bara að spjalla? Þú ert búin að segja. Þú ert búin að segja. Já, já, má ég þá fá að svara? Þórhildur segir að Bjarni sé með skýringu sínum að reyna að koma sökin á því sem fór úrskeiðis í Íslandsbankasölunni yfir á þingið. Og það að þingið hafi einhvern veginn ákveðið að fara leið sem að gerði honum ómögulegt að fylgja stjórnsýslureglum. Það eru þetta bara alveg fáralegt en kemur kannski ekki á óvart að það komi hinga bara skætingur og engin vilji til þess að líti eigin barn. Bjarni segist margsinnis hafa svarað þeim spurningu sem fram komu á fundinum. Mörgum mánuðum eftir að álitið kom fram og mörgum mánuðum eftir að ég ákvað að stíga til hliðar ákveða að fara að spyrja móti í atriði sem að ég hef skriflega og ráðuneyti mitt, fyrirrandi ráðuneyti, fyrir löngu síðan svarað. Hæstiréttur staðfesti í dag 7 ára fangelsisdóm yfir karlmanni á 60-aldri, Brynjari Jóhannsen Krít. Brynjar var sakfelldur í Landsrétti fyrir nauðganir og önnur kynferðisbrot gegn 13 og 14 ára stúlkum. Hann fékk að áfrýja þremur ákæruliðana til Hæstaréttar. Brynjar fékk stúlkur til að taka minnskið af sér við kynferðislegar athafnir með kynlífshjálpartækjum sem hann gaf þeim. Hæstiréttur segir að aukin netnokkun barna og breytt samskiptamynstur geri þau berskjölduð gagvar kynferðislegri háttsemi. Þrátt fyrir þetta og ótvíræða skildu löggjafans til að vernda börn,
sé ekki hægt að fella þessi brot Brynjars undir nauðgun, heldur aðeins kynferðislega áreitni miðað við gildandi lög. Öðruvísi væri farið í Noregi og Svíþjóð. Þrátt fyrir þetta dæmir hæstiréttur Brynjar í 7 ára fangelsi eins og Landsréttur hafði gert. Aðalhagfræðingur Íslandsbanka segir að 1% lækkun á vöxtum af 35 milljóna króna óverðtryggðu fasteignaláni jafngildi launahækkun upp á rúmlega 40.000 krónur. Peningastefnunefnd Seðlabankans kemur saman í næstu viku og þá verður ljóst hvort stýrivöxtum verður breytt. Verðbólga mælist nú 6,7%, það lækkun frá fyrir mánuðum heilt prósentustig. Til að Seðlabankin lækki vexti þarf verðbólga fyrst að minnka. 1% hljómar ekki mikið en það getur munað fyrir fólk til dæmis með óverðtryggt lán upp á 35 milljónir króna. Þetta þýðir í sem sýttu máli að það að borga þá 350.000 krónum minna í vexti á ári sem að leggur sig á rétt tæpan 30.000 kall á mánuði. Launahækkanir eru skattlagðar eins og allar aðra tekjur. Lækkun á greiðslubyrði lána það að sjálfsögðu ekki. Það svona miðaðu þá skattaprósentu sem að flestir standa frammi fyrir á jaðrinum sem er rétt tæp 40%, þá myndi þetta þýða eitthvað yfir 40.000 króna munur á sem sagt, heildalaun. Peningastefnunefnd Seðlabankans birtir yfirlýsingu á miðvikudag. Þá kemur í ljós hvort stýrivexti hreyfist úr stað. Jón Bjarki segir að verðbólgumælingin frá í gær hafi sýnt að ýmsar kjarnavísitölur hafi lækkað, en þær mæla undirliggjandi verðbólgu. Það horfis peningastefnunefndin ekki síður á. Boris Nadestín, rússneskur stjórnarandstæðingur, hefur sótt formlega að verða frambjóðandi í forsetakosningunum í Rússlandi. Hann segist ekki ætla ríkja jafn lengi og Vladimir Putin og ætlar að frelsa alla pólitíska fanga. Forsetakosningar fara fram í Rússlandi í mars og síðustu skiptin hefur Vladimir Putin unnið þær með yfirburðum samkvæmt opinberum úrslitum. Í dag fékk hann mótframboð frá Boris Nadestín í flokknum borgaralegt frumkvæði sem mætti fyrir kjörstjórn með yfir 100.000 undirskriftir frá stuðningsmönnum sem eru nauðsynlegar til að fá að fara í framboð. Kjörstjórn ætlar sér 10 daga til að úrskurða gildi framboðsins. Nadestín var ánægður með árangurinn. Наши подписи это реально первый случай в истории выборов президента в России. Я клянусь вам, где действительно люди стояли в очередях, чтобы поставить эти подписи. Nadestín heldur því fram að fylgi hans hafi farið úr 1% í 10% á einum mánuði. Hann 60 að aldri og var spurður hvort hann stemdi á að ríkja í aldarfjórðung eins og Putin. Что я точно могу сказать? Я не собираюсь править Россией 25 лет. Через 25 лет мне будет 85 лет. И глядя на Байдена, мне кажется, что это плохая идея. Þó að stefna Nadestíns sé ekki einföld, dregur hann hana saman í upphafi stefnuyfirlýsingar sinnar. Я иду на выборы как принципиальный противник политики действующего президента, да? Начав специальную военную операцию, Путин совершил фатальную ошибку. Það hefur oft ekki farið vel fyrir þeim sem bjóða sig fram á móti Putin og eru líklegir til að ná árangri. Nýjasta dæmið Alexei Navalny sem nú afplánar langan fangelsisdóm. Не боюсь ли я стать политзаключенным? Я стану президентом, освобожу всех политзаключенных. Mikill ís hefur hlaðist upp síðustu daga í Fnjóská við Vaglaskó og myndar orðið 2 kílómetra langa krabbastíflu. Starfsmenn vegagerðarinnar fylgjast vel með vegum og brúm en telja ólíklegt að tjón hljótist af. Fnjóská 117 kílómetra vatnsmikil á sem rennur Fnjóskadal við Eyjafjörð. Farvegur hennar meðal annars í gegnum Vaglaskó þar sem ekki fátítt að sjá ána í klakaböndum. Síðustu daga hefur þó myndast óvenju mikill ís. Vegagerðin hefur fylgst með klakanum safnast hérna upp í Fnjóská undanfarna daga og úr orðin þessi frekar mikilfenglega stífla fyrir aftan mig. Áin rennur mjög hægt utan farvegsins út fyrir bakka sína hérna austan megin en það engin hætta á ferðum enn sem komið Grétar Áskjörsson, verkstjóri hjá Vegagerðinni, fór í eftirlit að ánni í dag og lagði mat á hvort brýr og vegir væru í hættu. Hérna hefur hún byggt mest undir sig. Já. Og hún greinlega verið búin að hlaða í þetta í einhverju daga, svo fer eitthvað á stað og það stoppar hérna og þá fer vatnið að flæða upp hérna hinum megin. Hann segir stífluna vera alltaf 2 kílómetra langa og með þeim stærri sem hann hafi séð. Ágætis rennsli þó í ánni þar sem hún flæðir yfir bakka sína og yfir grónar eyrar í Vaglaskógi. Hvað gætu hættun að vera þegar að myndast svona stíflur? Ef hún brestur með miklum látum þá náttúrulega gætu brúarmannvirki verið í hættu. En
Ég held að það sé nú ekki í þessu tilfelli. Vel verður fylgst með Fnjóskánni næstu daga en vegagerðin býst ekki við að nein hætta verði á ferð. Grétar segir svipaða stíflu hafa myndast á þessum stað fyrir 2 árum og þá ekki orðið tjón. En þá var hann hérna aðeins ofar í ánni og losaði sig bara í róliheitunum. Við vonum að gera það líka núna. Hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Við ætlum að fjalla um málefni fanga í kvöld en eins og framkom í kveik í gær er aðstaðan á Litla-Hrauni afar slæm og lítt til þess fallin að gera fangaða betri mönnum. Guðrún Hafsteinsdóttir dómsmálaráðherra og Dagbjört Hákonardóttir þingmaður samfylkingarinnar ætla að ræða fangelsismál við okkur. Við bregðum líka ljósi á færeyska íþróttaævintýrið en færeyingar hafa verið að gera góða hluti bæði í handbolta og fótbolta. Svo ætla að líta á ljósmyndasýningu í Hafnarhúsinu. Takk fyrir þetta. Sjáum þá næst hvað Eva Björk Benediktsdóttir verður með í íþróttafréttum í kvöld. Sveindís Jane Jónsdóttir sneri nýverið aftur á völlinn eftir að hafa verið frá vegna meiðsla í 4 mánuði. Við heyrðum hljóðið í Sveindísi sem spennt fyrir komandi verkefnum með lands- og félagsliði. Spennan eykst í Afríku og Asíukeppnunum í fótbolta karla. Það var mikið skorað þegar Japan og Bahrain mættust í dag. Og Xavi Hernández segir ómanneskjulegt hve mikið álag fylgi þjálfarastarfinu hjá Barcelona. En hann hefur ákveðið að hætta með liðið eftir leiktíðina. Lítum þá á helstu atriði frétta. Kona í haldi lögreglu vegna andláts 6 ára barns í Kópavogi í morgun. Lögregla verst frekar í frétta af málinu. Vegir teftust víða á Suður og Vesturlandi í dag og nokkuð um að ferðamenn lentu í basli. Búist við leysingum á sömu slóðum annað kvöld. Deilt var hæfi Bjarna Benediktssonar í Íslandsbankamálinu á hitafundi í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis í morgun. Bjarni segir hafa verið útilokað að fylgja hæfisreglum þegar hlutur ríkisins var seldur fyrir 2 árum. 79 voru handteknir þegar franskir bændur lokuðu hraðbrautum að París 3. daginn í röð. Belgískir bændur undirbúa mótmæli á leiðtogafundi Evrópusambandsins á morgun. Stærðarinnar klakastífla hefur myndast í Fnjóská við Vaglaskó og flæðir áin nú að hluta yfir bakka sína. Vegagerðin fylgist vel með næstu daga en telur ólíklegt að klakaburðurinn valdi tjóni. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og á vefnum okkar roof.is má nálgast allar nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku. Við minnum á fréttaþáttinn 7 mínútur með fréttastofu roof sem kemur á hlaðvarpsveitur í fyrramálið. En þessum fréttatíma lokið, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Íslensku bókmenntaverðlaunin, bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands, Guðni T.H.